gyfer yr arbrawf hwn, bydd ei angen arnoch chi rhodennau metal o wahanol deunydd. Mae'r fideo hyn yn defnyddio copr, alwminiwm a dir, faselin, pinnau bawd, elfen wysogi, gallai hyn fod yn llosgi'r bensen neu fel y gwelwyr yn y fideo, plat poeth, ac yn olaf, stopwatch. Gosodwch y cyfarpar fel y dangosir yn y diagram. Atodwch bin bawd i ben pob roden gyda smotyn bach o faselin. Dylid ffen y roden heb y pinnau bawd fod gyda'i gilydd mwyn ei gwersogi'n gyfartal. Gwersogwch bennau'r rhodenni'n gyfartal a cofnodwch yr amser y mae yn gymryd i pob roden golli ei ffyn bawd.